musiasa na muteteri wa kioto kia mwingi Mike Makari naugite ni kagita ka Amiru nandi kwija amwe na kugwatanira gutetera umwe wao, minista wa urimi Mithika Linturi, ni kwithirwa anthu bawe ni bamwatikite. Makari naugite nakumenya kuri na mibango irio ya kweberia Linturi gitine untu akuuga buritithwa na mbere ni rutere ruregani ni thirikari, akiuga nakumenya bwega niuntu ari ruterene ruu. Augite siasa iria ikuringwa cia mboreo ni cia urongo, ni gintu kimwe kiria gigutumirwa kumuura, akiuga we akarungamana na CS uju. Ni arorete CS Kithure Kindiki na munene wa borithi Japhet Koome gucokera Meru na gutega buria mantu jathukite, akiuga wagagia bwa ukaria Meru ni butabarikitie. Na ariritie kinya gikuu kia biashara batantatu ba Meru Tigania baria baroragirwe nthigurune ya Somalia. Muthuri Muriuki na gutwa nteto iji na njira indaja. Nyuma ya ripoti kwithwa ikiumira ati kwina antu bagurite fertilizer iria itiagirite, Mike Makarina, uria ni muteteri wa kioto, na aciumiritie na kwithirwa akiuga uma mantu jaja na jaumite, akiuga ni Mister Urimi Mithika Linturi ukwenda gwakirwa ritwa ruko. Kari kia import kithei fertilizer. Ii, yekaritwe na ina document. Riria ukwona tu fertilizer tukibwithirua Kenya, indeti inya mucemanio juu nkile bana nkwenda kwira Amiru, inkumenya makasini betu iku bura bakwenda. Barenda kwethia Mithika muntu umui, kenda bai muruta bwithire butitheta. Mithika kinya kithia nti supportaa thirikari, kinya kithia nti supportaa Mithika, uni kia kumenya muntu wetu gakuthirua ntienda. Thaa ii Mithika gakuthirua na gintu ikuo, ukailia ki ministry ewe, Gachagua no oyere part ya into biria muhimu. Thaa ii baronere ka ministry ka ara bamutiite kanini auchiaka. Ibo ntukwona fertilizer iri yeka bwithirua wa Kenya. Ira itikila ara, itikila Machini Port. Ira iri bwithirua, na ndienda Mumiru uria wenthe arona fertilizer iu mbi, womiukirie. Na aregwirwa ni mbi, intura imwe. Batu inya antu ba opposition bamwe ibanjiririe uciuria, i Mumiru akuthirua. Thaa ii ukaili inya ministry ya Kindiki, ni ritariti. Akiuga iji ni nkiri baeki ekumuthukiria riitwa na kubanga uria giti kiawe kethwa gikebeberuo. Na ndenda urarona makosa ndene Meru, isipokuwa nkili bera turari. Na indeti inya ni bene undu akurwa Mithika. Unti ruya Mithika utheri. Nduya na Mumiru rirakwenda kurua noe na nduya uma. Thaa ii Mithika uti makosa enayo inya ciringi. Ni giti kiawe kikwenda witi wakio, na inya ndu opposition. Itikira ntireka gitanaria giti kiawe. We nawe ururitho ukwenda gita, gitinenkerwa mwanoku, gitinenkerwa mutonyukwe, utinenkerwa kiaikwe Kisumu, nontu batu antu ba ODM. Itukwenda kugwatanira thirikari. Aria nkwenda bukunuka. Into biria Raila akwenda, inabiumbikia iku thirikari yumba kuuna haraka ikwoya. Kenda batuliza Raila. Iki babu Amiru onto buru ya bwingwa, bukabwithia maandamano. Nkuruki kuringana na Makarina, agwa antu batibiri kwithwa bakiandamana nontu bwa miraa. Makarina akiuga aria nyongo irumite. Maandamano yao bukubwithia ya miraa. Miraa ni ya ibarwa, na yerwa miraa, miraa yerwa barwa i Munya. Barwa iria Munya iraayanire, aete antu baretaa miraa. Antu ibeeyire bangi cartel, ba reduce barwa, iranenkerwa Somali aki. Somali ibo bakamataa miraa na Blue Band. Ina Mithika ena inya ikurwa, na antu bena mandege, antu bena mameli, CS. Munya aruya abo neena power, akinenkairwa ni Uhuru ibwona. Ruto aruya abo akinenkairwa power i thirikari ya Kibaki. Na Raila e musapota. President akare o support, akendelea kubangirwa mibango iu. Bukathiria mwanenu na ethira utibwetite na utikiee nakio. Koguo ni tiga nkuthetera Mithika untu bwa kingi, ibura ndamenyere nkiliba, na ndamenya fertilizer ite yeyire imeline, kebwithiritwe wa Kenya, ni iroria. Ya bura bukunywa nchobi ibwithiritwe Kariobangi. Ya bura bukunywa inya vodka ibwithiritwe Kariobangi. Ya bura antu bena certificate cia Kariobangi na River Road. Ni nini? Amiru kunuke itwikarie, kiria kingi itwendane. Muthia ni kuuria atongeria ba Meru baria be kithirikarine ni bethwe bagikirwa. Umbira riria antu bugwe bakua baandamane, buriandamana untu bwa mwanenu umwe, giti ikimwe aki kia CS bunenkeri, kingi kia Kindiki. Nukwona Kindiki athiurunkitue thaa inya, inya kuthwania utikiathwania etana, etana, ailie ya Muturi. Mount Kenya East no mwanka buthwanie. Muturi atigara agari obisine, nontu iti biria twerwe. Akasini betu baejire banjiririe nduguru abio. Ukona muntu fertilizer iyite ameli ni thimi, lakini ukaona miondo imikai iria ikiri mbolea, ngai mbolea entiri. Lakini wailia era babu buturiri, uti warona makosa. Na muthiene ni ikubi bingi biria bikwonekana ndene ya Meru, Makarina akiuria Inspector wa Polisi Koome ethwa agitonyera, na nkuruki akagua na mburiri uria ikubi bionekene. Na irio nkwira Koome nwa akira, we uri IG o borisi, Antu baria bakuurawa ni antu benu. Inura kiara iwite. Inura kiara iwite. Ti nkiliba aki ya borithi ubati kwithirwa inio, nubati kwithirwa ina nkiliba inya yatonyukwe. Ukamenya bo boraorawa, ukerwa. Ti bua baria iba opposition na itu twina information. Twaria bwatwikira mpengo rwiro rwi rwa ngai kwa ndene, ndio twikaire oi. Na ndibwira ndi na ururu, nontu ingwatire antu betu baa barorairwe. Barorairwe ana batantatu batiania. Baile iba nja imwe. Na antu baria bena ara ibotwira. Betwire i plan iria bangi muntu okuuma kuu, aita akabanga na antu bana ara kenda bora bara boye into bio mamilioni ya mbia. Thirikari ikenda kugwata, igwata na rukiri. Na hapo ndio naomba serikali, wale watoto waliuawa, waliuawa kwa mpango ya wafanyibiashara wenzao. Na kama hamwezi fanya hiyo uchunguzi, mimi mnipeni, waleteni nani na nani alipanga. Juu mwananchi wa kawaida mimi ananiamini, na mwananchi wa kawaida namsifu kwa kuamini mlemavu kumwambia ukweli ile iko. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.